El gato, en especial el negro, siempre ha estado ligado a la brujería y hechicería. Lamentablemente, fueron quemados junto a las brujas durante la Inquisición. Siempre estuvieron cerca de quienes trabajan con las energías y el poder de la naturaleza de las hierbas. Esto se debe a su poder para transmutar la energía negativa en positiva, ya sea la generada por ti mismo como la que se adhiere a ti. Cuando enciendes cualquier aparato eléctrico, se emiten campos electromagnéticos de baja frecuencia que pueden ser dañinos con el tiempo para el ser humano. Los gatos son devoradores de la energía negativa, liberando y limpiando la sobrecarga de la misma. Este animal va en busca de esos rincones de sobrecarga energética o energía negativa y allí se acuesta a descansar. Con simplemente dormir cerca de esta energía, ya está transmutando.